Good day mga gwapo-gwapa nga mga anak sa Ginoo diha sa Maramag, Jamsi. Una sa tanan, happy 5th anniversary Jamsi Maramag. Grabe, paspas kayong panahon. Wala na ako nahunaunaan nga la. 5 years nang Jamsi Maramag. Grabe talaga kay sa una, first anniversary. Ano lang, dili kay nga daghan gyapon na gyapoy mga tao bisita. Pero dili ina nakadagan kung unsa kadaghan ang mga membro karon sa Jamsi Maramag na. Praise God kayo kay gadaghan nga gadaghan. Tapos mga musta ko sa inyong tanan diha, Pastora, Manang, Mami Bell, Mama Luz, Papa Nils, Chan. Kamusta mo tanan diha tanan mga family? I hope and pray na tagaan mong good health para makapaservisyo pa mong dugay, makawin patag mga souls, no? And salamat kog ayo kay naamo jam si Maramag, na member ko ninyo. And thank God kayo kay gihimo mo niya way para mas mapadol ko kay Lord, na amen kayo kay kung wala siguro ko nadala diya sa inyo sa una, wala ko diri karon, siguro wala ko diri ga serbisyo, gatugtog, ga worship kay God. So praise God kayo, dili matumbasan og words akong pasalamat sa inyo ha, kay Chan kay Pastora, sa tanan family diha sa Jamsi Maramag. Daghan king salamat kung unsa ko karon tungod na sa inyong mga tabang, na hope and tabang inyong mga prayers. And I hope and pray na managhan pa mo kayo, na to the point pass na magproblema na ka og mga bangko, kay dagan musimbra, dagan na kag membro, no? Tapos kanang magproblema gid, paproblemahan ninyo mga members church, paproblemahan ninyo si Pastora kahamo abang og mga bangko, mga chairs, mga speaker tungod sa kadako sa venue, da. I hope and pray na maka-service na daghan tao na mas mo daghan pa mo. Nalipay ko kayo gyud nga daghan na kay mo karon. Tapos nalipay ko kay Chan na sa worship team. I'm so happy lang kay gapap-up lang sa akong utok usahay na la 5 years nang Jamsi Maramag, which is katong mga time na member pa ko dito, dili kay siya taas, pero grabe ang memories, grabe daghan kayo. So lahat ng mga member dyan, tanan-tanan sa inyo adya, alagaan yung Jamsi, love your church, padayon sa pagserbisyo, and put God first talaga, yun lang talaga. Unahin nyo po talaga si Lord. Kaya yan po yung pinaka-importante po sa lahat, no matter what. And alam ko po na alam nyo rin yan. Happy 5th anniversary Jamsi Maramag. Bye-bye! Good day! Happy 5th year anniversary Jamsi Maramag. So, today as we celebrate our anniversary, I believe nga dili lang gid siya date, but it is our journey of faith, our journey of prayers, journey sa ato ang mga tears, even victories, and our journey pod sa kanang where we feel gid nato ang presence sa Ginoo, no, every day. So I believe nga ang Jamsi Maramag is not just a building, but thank you kayo Jamsi Maramag because it is our home. This is where I learned to trust more, to love deeper, to forgive freely. And thank you Jamsi Maramag for being my family. And I believe nga bisan wala ko sa inyo nga karon, but still in yung presence and yung prayers, I know nga nagpabilin og naagid mi dito permit. Happy 5th anniversary, Jamsi Maramag. We miss you guys. Nalipay ko nga miabot na tao 5 years sa atong ministry da sa Maramag Bukidnon, no? Nalipay ko tungod kay hangtod karon ang inyong commitment sa Ginoo wala naglubad, no? Tungod kay kung wala tay mga workers nga nagpagamit sa bulaton sa Ginoo, especially yung Pastora, di ta kalahutay karon tuiga ang atong ministry, no? So akong pagampo nga i-bless pa ta, dili lang karon nga tuig ta i-bless sa Ginoo, kung dili sa tanang panahon, no? More souls nga idugang sa Ginoo sa atong ministry diya sa Maramag Bukidnon, no? Dayon ta sa pag serve sa Ginoo nga tinud-anay, no? Dili ta magloy-loya kay hapit nang Ginoong balik. Di pud ta maluya sa pagpagamit sa bulaton sa Ginoo. According sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58 nga gaingon dito nga atong mga kahago, no, sa bulaton sa Ginoo dili makawang, no? So mabot ang time nga ato rin yung harvest, no? Mabenepisyo ra pud ta sa atong kahago sa ministry.
So, padayon ang atong pag-alagad sa Ginoo, inubanan sa pagsalig sa Ginoo, pag-ampo sa Ginoo. Ang atong kadasig dili mawala, dili mapadayonon gayud, no? So, God bless everyone and happy 5th anniversary. Hello church, happy anniversary Jamsi Maramag. So blessed tungod kay bisan na ako sa layo dili na ako ka-feel nga nag-inusara tungod kay Jamsi Maramag, my second family. We miss you all. God bless. See you soon. Bye-bye. Hello, Jamsi Maramag. Happy 5th anniversary. So, first of all, I wanted to say I miss you all. I miss standing right in front of you, sharing the words of God. I miss serving God physically, God, sa atong church. I miss my ministry. I miss everything about our church. But yes, there are things in our lives that we really need to sacrifice something, God, na even malayo ka sa mga family, or even sa mga friends, or sa inyong church. But yes, although I am physically away from our church, but my heart always stayed the same, God, sa atong church. And this is what I've always said, God. Every time mag-speak ko sa inyo, every time mag-story ako na, I always find my way home. And Jamsi is my home, God. And now, okay, I want to take a moment to speak to the heart of our every ministers at our church. I know na there are seasons where the work feels heavy and the results seem so far off. Nagay time, nagay seasons at ang life na lisod. But always remember that your labor in the Lord is never in vain, God. The seeds you're sowing today, the prayers, the late night setups, and the quiet acts of service are building a kingdom that outlasts us all. So when you feel tired, always look to the why behind your what. You aren't just fulfilling a schedule, you are being the hands and feet of Jesus. So padayon lang gihapon, because I know at the end of the day, we can be able to get the success, we can be able to makita yun nato ang tanan nato gipaghaguan. I miss you all, and again, happy 5th anniversary, Jamsi Maramag. I hope to see you all very, very soon. Bye. Happy 6th year anniversary, Jamsi Maramag! 6 years of God's goodness and faithfulness. May the Lord continue to bless this church abundantly and use it mightily for His glory. And this year mark the beginning of even greater harvest and deeper faith. Og sa tanang challenges nga nangagi, even victories, the Lord has remained our foundation and strength, and gisustain gid ta sa Ginoo since day 1 up until now. And I pray and may we continue to grow in unity, love, and spiritual maturity. Once again, congratulations, and to God be all the glory. From Zambia to Philippines. Miss you all. Maayong adlaw, happy anniversary Jamsi Maramag. Karong adlaw atong gina-celebrate kung unsa ka maayo ug kamatinud-anon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. We've come a long way, church. Daghan na kay tagnaagian. Og tinuod kaayo para sa akong kasing-kasing ang atong theme karon nga tuig. Flourishing, because we are all flourishing as a church and as individuals. Daghan na kay trials and challenges, pero daghan pud kay tag-wins and achievements karon nga year. Let this anniversary be a reminder that our journey does not stop here. Padayon ta sa pag-ampo, pag-alagad ug pagsalig sa Ginoo. Together, let us flourish for His glory. Happy anniversary! Happy anniversary, Jamsi Maramag! I celebrate with you as you are celebrating your 5th anniversary. Grabe no, paspas kaya ang panahon, 5 years na di ay. And the Lord has been blessing you, sustaining you for 5 years.
I know that the ministry is sometimes not easy, but you remained steadfast, you remained faithful, you remained committed. That's why my prayer for you this coming year or this year is that you will indeed flourish. True to your theme, I pray that you will flourish in your faith, mag-flourish pa mo sa inyong faithfulness, mag-flourish pa sa commitment, mag-flourish sa pag-grow, mag-flourish pag-yun po sa mga souls na musulod diha sa ato ang church sa Jamsi Maramag. I'm sorry that I am not able to be there with you today. Due to the many weeks that Pastor Jerry and I were not here in the main church, and daghan pa gyud kaming activities which will require our absence from the church, we have to decide na naagud isa nga mabilin. But please do know that my heart is with you. I am rejoicing with you. And I am thanking God for each one of you, most especially to our pastor, Pastor Niza, and the leaders, and even kay Dodong, who we are raising as well to lead the church. So salamat kaayo sa inyong tanan, and may you enjoy your celebration today. God bless you!